Simbolon Juara Bulan. Jadi, inilah keluarga besar. Kami berbahagia dan bersyukur kepada Tuhan karena bere kami Ipo sudah menunaikan tugasnya dengan baik, menjadi anak yang hebat dan bertanggung jawab, membawa boru Simbolon Tuan Juara Bulan ke tengah-tengah keluarga Purba. Jadi, doa kami, kiranya Ipo dan Ayu hidupnya penuh sejahtera, cepat punya momongan, ya. Jadi, tidak perlu berlama-lama. Jadi, kepada ito dan lae kami, ada buah tangan seperti biasa yang sudah kita lakukan selama ini, baik suka dan duka. Inilah tanda bukti holong nami. Ate, berapapun besar kecilnya, terimalah dengan senang hati. Asa ditambai ito bendahara, Pak. Pertama, puji Tuhan kepada Tuhan, di mana pada siang hari ini pesta berjalan dengan lancar. Pertama buat anak kami Ipo, selamat ya anakku. Untuk maen kami Ayu, doa kami semoga keluarga kalian berbahagia di depan masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan dan juga di depan keluarga. Doa kami semoga cepat dapat momongan. Inilah kami semua keluarga besar Simbolon Tuan Juara Bulan yang ada di Kota Batam ini. Jadi, untuk pariban kami, ate tu hamu na dua, sisoli-soli do na taulahon on. Baik boru, bere, ibebere nang hula-hula, molo pamuli boru manang pangoli anak, sisarupa do sude papungutangan hita. Otik so sadia na tarpatupa hita, alana tarida do i sude di grup WA. Otik so sadia na tarpatupa hita saluhutna, las ma roha ni halak kaka dohot abang, dipasu-pasu Tuhan ma i, dipergunahon halak kaka dohot abang mangurupi ulaonta di bagasan sadari on. Jadi songon na didok ni na matua, sititi ma inna so gompa, hodong na i lais ni ruma. Otik so sadia pe na tarpatupa hita, Simbolon Tuan Juara Bulan na adong di Kota Batam on, Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma.